Buenas, bienvenidos a un nuevo vídeo. Hoy os traigo un unboxing de Z-Cube, una cajita un poquito grande. No me espero gran cosa para que sea tan grande, pero bueno. Vamos a abrirla después de la intro. Bueno, cogemos el cúter, le vamos a pegar cortes por aquí. A ver qué nos trae. Cerramos esto, yo creo que ya está. Y vamos a ver qué hay por aquí. ¿Y esto qué es lo que es? Oh, Dios. ¡Guau! Vaya caja, ¿no? Se han pasado aquí, ¿no? Nada por aquí. Cajita al suelo. La caja viene un poco reventada, ¿no? Bueno, dejamos este ahí. Y nada, este es de Cube ZZ. Lo compré por allí. La caja parece que está en la guerra un poco, ¿no? Bueno, pues abrimos así y ya está. Total, ya rara como estaba. Tiramos por aquí también. Y es el nuevo cubo que han sacado. Bueno, cubo. Pirámide de IJ. No sé cómo se llama bien. Es Petal Pyramids. Lo que ponía en la página de Cube ZZ. Es stickerless. Y pesa bastante. Esto sí. Tiene... ¿Veis la bolita aquí? Es de clic. Y esto pues gira como un pirámide normal. Por las cuatro esquinas. Giro de 120 grados. Pero esto... sí. ¿Veis? No sé, podemos hacer un giro y ya girar el circulito este que trae, tipo crazy. Esto tiene como clic también, se te atranca así un poco cuando acabas el giro. Bueno, ahora lo ha hecho y aquí no hay giro ahora. ¿Veis? Lo podemos... Bueno, es bastante interesante, ¿vale? Esta capa nos quiere... Ahora gira. Nada, tiene dos piezas, una más pequeña y otra más ancha, que una es la que te impide el giro. ¿Veis? Una es la que te impide. Bastante bien. Se ve el plástico bastante bueno. El clic es bueno, no es duro para nada y es agradable. Y también veis cómo se escucha el clic en las capas de, digamos, tipo crazy, ¿no? Está bien. Nada, lo dejamos por aquí y vemos esta caja, que es de IJ también. Este es un unboxing de IJ. Y que vemos por aquí. Vale, pues vamos a abrir esto por dónde.
porque esto tiene fiso por todos lados. Bueno, vamos a ir pegando cortes, ya saldrá por algún lado, ¿no? A ver. Esto sale así. Bueno, dejamos la cajita por ahí, la amontonamos, que ya tengo un montoncillo ahí. Nos viene esto y esto. Este no sé yo bien cómo se llama, porque cada tienda pone una cosa. Es de la marca IJ, magnético. Está bastante chulo. Y así translúcido. Los imanes ahí se ven como suelto. Y esto no es un... Bueno, es un cubo porque tiene forma de cubo, pero no es para girar. Joder. Buah. Qué chulada. Oh, esto va solo. Cómo mola esto. Está guapo, ¿eh? Esto se pega solo. Esto, nada, dejo la flipadera al lado. Tiene 7 piezas de diferentes colores, como veis, con imanes, claro. Y nada, esto sería desordenarlo, quitar todas las piezas de aquí y hacer el cubo otra vez. Vale, se ve un poco simple, pero para esto tenemos las tarjetitas estas, las cartitas, que a ver si la podemos abrir. Me creía que no estaba grabando, estaba hablando aquí solo. Nada, se resiste. La quitamos. Lo sacamos de aquí. Y nada, esto serían tarjetas. ¡Buah! Yo creo que ponía que traía más de 100 retos diferentes. Aquí me deja una. 108. 107 por detrás. Pues entonces 108 retos tenemos. Aquí nos pone la dificultad. Son las 7 piezas y hacer el cubo. Que este sería el reto último, creo. Y aquí nada, hacer... Pero no nos dicen las piezas que hay que utilizar. Ah, sí, vale. Aquí con 4 piezas solamente, con estas 4, haríamos este dibujo, ¿no? Y nada, pues aquí hay para un rato de entretenimiento. Y ya os digo, viene súper bien, a un precio muy bueno, la verdad. Porque es que traer todo esto, no quiere entrar, pues aquí te quedas. Y no sé, la chulada esta de cómo entra esto, que entra prácticamente solo, dejándolo caer. Los imanes se mueven. El ruidito que hace está muy bien, la verdad. No me lo esperaba así. Está muy bien, me encanta. Es que me voy a liar ahora un ratillo con él. Pues nada, estos son los 2 cubitos que os traigo. Este está bastante bien también, ¿eh? Este está muy chulo. Lo mismo haré un tutorial o una review o algo así. Si veo que es complicadillo o no sé. Está muy chulo los 2 cubos. El cúter aquí chupando cámara. Y está bastante bien los 2 cubitos de IJ a muy buen precio. Y nada,
Gracias por ver el vídeo. Hasta otra, chao.